Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta un biaha mas. Danki pa risibi nos den bo kas. I um, un invitashon pa sinta trankil i disfrutá di e programa djawe, pasobra nos tin nos tin un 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 kombersashon mas ku un entrevista ku mi ta sigur ku ta bai ta hopi interesante i kaminda nos ta bai konopá historia ku presente. Poko rato pasá promé ku nos bai oner nos tabata kombersá ku nos invitadonan i un dje kosnan ku ami a yega di bisa den diferente programa ku si tin algu riku na Kòrsou ta su historia. Nos tin un kombinashon di faktor ku ta bai hopi, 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 hopi leu te dia di ayera ku ya a bira historia. Si nos ta pone tur kos huntu, nos tin masha hopi kapítulo super interesante. Nos ta un pais guerrero, nos ta un pais triunfadó, pasobra nos a sobreviví di tur loke nos a pasa den sin rekurso, un isla ku no ta konektá ku tera firme. Esei a hasi ku nos a desaroyá nabegashon, ke men tin mil i un kos ku nos tin ku selebrá awendia. Ku e madures ku nos tin komo pais ta danki na tur e loke nos mester a pasa, tur loke nos mester a siña. Sin embargo, un dje kosnan ku mi a bisa tambe algun dia pasá, ku mi ke mi ke hasi un kampaña pa nos stòp di bisa ku nos ta un lugá chikitu, ku nos ta un pais chikitu. Pasobra e grandesa di un pais no ta su kantidat di firkant meter ku e tin. No, e ta e grandesa di su hende. I si nos ta evaluá tur loke nos a logra sin nada, mas ayá di e e big leaguernan, mas ayá di nos futbolistanan ku ta hunga, mas ayá di tur e kosnan bon ku nos a haña, ku nos a bisa ta un bendishon di Dios, nos por bisa awendia ku nos ta un pais, no ta nada ku nos tin sierto konekshonnan, ku nos tin un independensia, kisas esei ainda tin espasio, pero nos tin nos mesun idioma, ku no ta tur pais tin su idioma propio, masha hopi pais ta papia ta papia spañó ku nan a heredá di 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 a bin fi latin kiko kiko, pero nos tin nos mesun idioma, nos tin nos mesun musik. Nos generashonnan mas kontemporáneo a desaroyá un musik nobo ku ta djaki ku ta ritmo kombiná, ke men nos hóbennan tambe tin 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 di bisa den e desaroyo di loke awendia nos por bisa pais Kòrsou. Pero nos tin ku kita shunan e mentalidat di sigui kuestioná nos mes ku si nos ta un pueblo bobo, ku si nos ta un pueblo kiko, nos ta un pueblo maraviyoso. Ta nos so no ta mir'é, pero nos tin ku hasi di nos máksimo esfuerso dia pa dia pa nos por komprondé i laga nos yunan i nos nietonan un herensia ku nan ta biba den un lugá tremendo. Pero si nos ta bai sigui transmití e mensahe ku nos ta mira solamente parti negativo, teribel pa nos generashonnan futuro. Ta p'esei nos ta masha kontentu ora ku nos ta mira ku tin un inisiativa di un organisashon ku lo bai traha, ya, e detayenan nos ta bai sera konosí un bes aki, pero lo bai traha den e den e generashon di informashon, den e generashon di estudionan, den e generashon di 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 material pa nos por establesé un conocimento mas avanzá di nos identidad, di nos historia di esclavitud. Ta p'esei awe nos tin hunto cu nos Lucia Beck y Jefka Alberto. Dos persona cu ta trahando diariamente, dos hoben cu ta trahando diariamente, no, no haci asina Lucia, pa hinca den otro un, un, un trabou pa, pa kisas yena cierto buraconan cu nos tin. Nan ta bai conta nos. Un bes aki. Shonnan felis anochi, danki pa ta huntu ku nos. Danki, danki pa invitashon i honor pa bo yama nos hoben. No, klaro, mi ta, mi ta konsidera. Kòrda mesora ora pa nos mama ku nos tata nunka nos no ta bira mucha grandi. Anto mi ta kere nos relashon ami ku bo German semper mi ta kere mucha di 25 aña. E hoben di 25 aña ku a kabi sali for e banki skol ku a kuminsá seka bo komo mi promé hefe 27 aña pasá. 27 aña pasá. Un placer y un honor di bo, bo sa poco dia pasá mi a haci un entrevista cu cu otro persona y mi a bisa cu mi ta sinti mi en berdad masha honra, masha masha contento ora cu mi ta mira un persona y cu pa colmo a traha hunto cu mi y cu mi ta mira con el a sigui persevera y awendia e tin un tarea no solamente un reto grandi pero un tarea mas importante pa un pais. Anto Lucia pabien, pabien Jefka pa e bunita trabou cu bosan ta haciendo, bosan y mi televidentenan cu cu ta sigui nos programa cu frecuencia sa cu mi ta un amante di historia y y loke bosan ta bezig cune ta un tarea tremendo y cu tabata tin mester den nos lugar. Primeramente, e, e nomber di organisacion ta un comité. Sí, e ta un comité, e ta un fundacion. E ta un fundacion. E ta un fundacion, kisas mi tin cu bay un tiki back pa mi pa pa bo televidentenan comprende for di unda nos a bini. Na december, 19 di december 2022, Minister president di aquel entonces, señor Mark Rutte, a pidi despensa pa e pasado di sclavitud na nomber di gobierno Hulandes. El a pidi despensa, anto n'e momento ey gobierno Hulandes a dicidi cu nan ta bay haci cierto pasonan pa purba na cuminsa corigi locual cu a sosode cu tabata contra di ley den e pasado di esclavitud pa hopi aña nan largo y a pasa di generacion pa generacion. Anto n'e momento ey e e minister president a bisa cu ta bin fondonan disponibel, ta bin 200 miyon disponibel pa tanto gobiernonan di e seis islanan Surnam haci actividadnan ku ta duradero pa atendé ku e impakto di nos pasado di sklabitut, pa pa atendé ku e konsientisashon, pa atendé ku konmemorashon di emansipashon, pero tambe tin fondonan disponibel pa NGO, dus pa fundashonnan ku tin na e seis islanan pa bini ku proyektonan duradero. Anto e di tres kos ku a bisa ku ta bini un komité di konmemorashon pasado di sklabitut ku tin un supsidio struktural di gobièrnu hulandes ku pues e ta haña tur aña e ta haña un suma di sèn pa na e seis islanan na Sürnam i na Hulanda atendé ku e tema aki. Pues awor aki mi no sa ku bo por ta kòrda na momento ku minister president tabata tin su diskurso el a bisa geen punt maar een komma. Nos no ta buta un punto tras di e despensa aki, pero nos ta buta un kòma, anto ku e kòma huntu ku e islanan, huntu ku Surinam i Hulanda nos ta bai atendé ku e doló di pasado, pero tambe pa enfoká kon fuerte e pasado aki hasi hendenan desendiente di e pasado di sklabitut transatlántiko. Anto nos rei Willem Alexander a bai un paso mas leu, el a pidi pordon pa e pasado aki. Anto awor aki tiki tiki nos a traha basta tempu, 2 aña, mas ku 2 aña, nos ta preparando pa nos sali pafó i kuminsá informá komunidat di e seis islanan kon huntu nos ta ban atendé ku e tópiko aki. Ya, ya. Awor, un pregunta. Bosnan, paso mi ta, ya, ora bo ta na kabes di un organisashon, bo ta un, un, laga nos bisa un gerente, bo tin ku koordiná tur e akshonnan, etcetera, etcetera. Pero hopi biaha, ora ku bo tin e, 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 e sabiduria di, di loke ta pasando i kon bo, bo aporte personal pa gerensiá un entidat, e ta e ta na bo mas mas grip riba e asuntu. Anto mi sa ku bosan konosé obviamente e tur loke nos tin komo pasado, pero e instrumentnan ku nos tin awendia ku por ser utilisá, no nesesariamente inteligensia artifisial, lokual sigur ta un instrumento mucho importante, pero pa motivá nos hendenan. En berdad, paso ami ta sinti cu nos no conoce nos historia. Mi ta ripiti semper un palabra di difunto señor Boy Marchena cu tabata referi na e parti di Almirante Luis Brion. El a bisa algo cu mi semper mi ta bisa, mi no sa cu tabata di dje of cu el a fies di un hende, pero e cos tabata, el a bisa un pueblo cu no conoce su historia ta un pueblo cu ta biba den oscuridad. Anto el a bisa Corsou ta biba den oscuridad. Si mi ta bisa cu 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 Boy no ta tin razon, Mi ta 100% sigur ku mi por bisa esei. Tin sierto nivel di oskuridat. Awor, kon nos por hasi atraves di e entidat ku bosan ta manehá pa promé ku duna e kuminda interesá e hendenan pa bin sinta na mesa? Ken ta kontestá? Jefka? Sí, esei hustamente ta un di nos tareanan prinsipal, di mes konmemorá e pasado y conmemora abolicion cu ta tuma lugar dia un di juli aki, pero concientisa hende. Pa bo concientisa bo tin cu duna informacion. Simplemente cosnan cu a keda scondi, tapa pa realmente siglos. Durante di sclavitud no. Esnan ku tabata tin e dominio no a dokumentá sierto kosnan. Nos kustumbernan ta di traspaso di informashon oralmente. Di mes, esnan ku tabata sklabisá no ta ta permití pa nan siña skibi. Pero tambe ta nos kustumber. Na Afrika tambe ta esei ta e manera di e tempu ei di traspasá informashon. Pues e e e e difísil di informashon ku a ser duná na forma oral ta ku si bo no a dokument'é bon e por bai pèrdí. Sí, òf e por kambia. Òf e por kambia. Pero nos tin nos informashonnan ainda den nos hendenan grandi ku nos tin ku simplemente buska e informashon ei i kompartié. Pues, i tin kosnan skibí, skibí aki, tin skibí otro partinan di mundu, paso tin basta parti di historia nos tene en komun den henter e área aki i tambe na Merka. Pues tin informashon solamente E struktura ta ku no ta duna e informashon ei, no den forma formal na skolnan, pero tampoko dje tantu ei den bukinan òf ni papia. Ora bo paga tinu bon, hopi be ora ku nos ke den un kombersashon papia tokante di sierto aspektonan di nos historia, pero tambe asta di nos kultura. Bo ta dal kontra un muraya pasobra tin un resistensia hendenan ta bisa ay no yu no papia over di kos ta kos bieu ay no ata bosan ta bini atrobe tokante di e mesun temanan i ora nos ta keda sin papia nan pero nos tin ku papia nan dus e informashonnan ku tei ku por ehèmpel ta den mente di hende ku nos tin ku traspasá. Un di nos tareanan prinsipal ta pa sigurá ku e traspaso ei ta tuma lugá di e generashon promé ku nos pa e generashon aktual. Pero tambe dokumentá kos òf hasi estudionan kaminda bo ta bai mira e ora ei esun kos ta konopá na e otro. Ban hasi uso di nos archivonan, ban digitalisá nos archivonan di moda ku Nos diaspora, nos hendenan di e paisnan aki ku ta biba na Hulanda òf otro parti di mundu por yega na nos informashon. Pues sí, e un di e tareanan prinsipal ta, na promé lugá, ban sòru pa e informashon t'ei i ta keda traspasá i pa despues ku tur hende tin e mesun informashon, ban papia tambe tokante di sierto kosnan ku podisé no ta dje okey. Sierto kustumbernan ku nos tin, patronchinan ku a keda pasá, ku tin ku stòp. Sierto mentalidat ku nos ta bisa si, ay, ta asina i nos ta, pero ta asina i nos tin nodi di ta. No, no tin un otro forma pa nos atendé. Tin un tópiko hopi delikado, pero kon nos ta atendé ku nos muchanan, kon nos ta koregí nos yunan? E ta un tema ku nos tur sa di dje, ku no ta semper e ta bai na e manera positivo pa bo konstruí e mucha. Hopi be den nos manera di koregí mucha, nos ta kibr'é. Korekto. Por masha bon mes ku esei ta un sistema ku a hasi ku. nos antepasadonan ku nos a keda ripití, ripití, ripití te awe. Si nos no papia over di e kos ei i keda bisa ku ya ta ami ta bon bon hasi asina ku mi anto e ta podisé nos tin ku konsiderá un otro manera pero promé nos tin ku sa kiko a pasa kiko pa nos forma un opinion kiko nos ta haña ta bon òf no pa despues nos por konstruí un mihó hubentut i un mihó futuro. Korekto. Bo sa, ami ta pensa ku nos na e momentunan aki nos ta hustamente na tempu. Pasobra tin un generashon ku ya aki un par di aña no ta ei mas, ku ta e último hendenan ku ainda por konta e kaminda ku nan a ku nan a kana. Tin hopi ku a bai, pero ainda nos por salba algo ku no ta skibí ni un kaminda, kosnan ku no, ami mes por ehèmpel, den un entrevista ku un persona, m'a m'a puntr'é, m'a hasi un pregunta i m'a hasi un referensia así, pasobra nos ta un isla multikultural i tal, anto e kos aki ta dor di di nos multikulturalidat. E di ku mi no, e kos aki no tin, e no ta basá riba e multikulturalidat, e ta basá riba nos historia di esklabitut. Mi no ta kòrda e e e final presis kiko ta ta, pero ora ku el a konta mi e pakiko i ku e ta bin for di e echo ku nos tin un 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 desenkadenamentu, si mi por usa un palabra kisas na spañó, ku a bin resultá den e kos aki, pero dor di e e e antesedentenan ku tin di haber ku esklabitut i no e multikulturalidat. Anto, ami ta kere ku den mesun situashon tin masha hopi kapítulo ku nos tin ku trese padilanti, pero si nos hendenan ta bai, lamentablemente nos a pèrdè e oportunidat. Sí, sí. Mi ta kere ku e kos aki a bin nèt den un momento importante. Sigur, e ta n'e momento ku bo tin un generashon mas yòn ku nos ku ta hopi mas asertivo, ku ta hopi mas interesá, manera nan ta usa woke ku Black Lives Matter, bo tin e despensa. Dus e momento ta oportuno pa bo hiba e kòmbersashon aki, hiba e kòmbersashon aki riba un plataforma mas amplio. Den bo introdukshon bo a menshoná artificial intelligence. Nos, bo ta ta esei ka nos na nos apertura, nos a laga traha un eksposishon di ken nos ta, anto ken nos ta, no ora e barku ku personanan sklabisá yega Kòrsou. Ken nos ta fe ora nos ta ta na Afrika, nos rikesa, nos konosementu, nos parti spiritual, ken nos tabata aya te na e momento di ku nos tabata esklabo, ken tabata nos héroe. Nos a hasi investigashon i nos a pone pa kada un dje islanan i Sürnam un historia di un héroe. Anto e forma aki nos ta hañando interes riba e tópiko aki di un grupito ku òf di un grupo ku nunka para ketu riba e tema aki. Dus esei ta algu interesante ku awor aki tiki tiki e e kòmbersashon aki ku ta un tabú, nos no ta papia over dje kos ei, ta ta doló, ta awor aki nos ta papiando di dje pasobra hopi hende ta birando mas i mas konsiente ku DNA no ta lubidá. E DNA ta pasa di generashon pa generashon i nos n'e momento aki tin e responsabilidat di ta bon antepasado pa es generashon ku ta bin despues. No, si nos sa ku DNA no ta lubidá, nos sa ku tin trauma i doló ku ta pasa di generashon pa generashon, komo antepasado responsabel nos tin ku para ketu pa nos wak, Ok, kiko ta e kosnan negativo ku a pasa di generashon pa generashon i kon nos ta kibra e kadena ei pa e generashon despues di nos no tin e trauma aki? Anto n'e momento ei nos ta. Dus e momento adekuá, apropiá, tur ora nos ta bisa nos ansestronan a prepará nos pa e momento aki. Pasobra ni ami ni Jefka nos nos no ta antropólogo, nos no ta historiadó, nos no ta museólogo, nos ta sali for e komunikashon, pero nos interes i Nos mayornan, nos sirkunstansia di bida a prepará nos pa e momento aki. Tremendo, tremendo. Jefka, abo ta community manager. Kiko e tarea ei ta enserá? Ok, Lucia a menshoná fondonan ku a bini i lo sigui bini despues di e kòma. Un parti di e fondonan ei ta fondonan ku e organisashon aki lo manehá. I tin fondonan ku lo ta disponibel ku lo pasa di otro manera ku organisashonnan aki lo por hasi petishon pa e fondonan ku ta na Hulanda. Mi tarea ta pa mi tin kontakto ku e organisashonnan aki pa mi sa kiko ta biba bou di nan pa por yuda nan pa e proseso loke ku a ser bisa pa fasilitá. Pues nos nos mes no ta bai hasi e kosnan, nan ta ta nan proyektonan, nan nesesidatnan, eur nan ta hasi petishon pa serka nos, pa e fondonan ku ta bou di nos guia, pero tambe e fondonan na Hulanda, nan ta hasi e petishonnan ei, anto nos lo wak, nos lo asistí nan, nos lo yuda nan pa, por ehèmpel, sa di asta mas otro fondo ku por ser nos no ta para ketu, pero tambe hopi importante pa yuda nan duna duna informashon kon pa nan profeshonalisá nan mes. Nos tin hendenan masha kapas mes, pero no ta semper nos ta kustumá di traha na un manera ku den e mundu di pidi fondo ta komun. Bo tin ku por no solamente tin bo idea anto ehekut'é, bo mester por usa loke ku ta nesesario. Awendia tin programanan pa esei, pero pa bo traha bo plan di proyekto na e manera debido, bo mester por ehekut'é teniendo kuenta ku bo tin ku responsabilisá. Ku otro palabra, e loke ku bo a skibi ku ta e meta ku bo ke logra, pa ehekutando en bèrdat bo ta logra, i na final responsabilisá na e manera korekto ku tur bo bo bònnan, ku tur responsabilisá manera ta normal. Pues no ta mester ta asina ku bo kier a tene seshon di informashon. Bo a lanta tene bo kos masha bunita mes, bo a hasi bo propaganda etcetera, pero despues bo no por bisa na kiko e fondo a bai of si bo kuantu hende bo a logra yega na dje of ki e efekto na termino largo ta. Dus tur eseinan lo mi ta den kontakto ku e hendenan den field pa por yuda nan, pa por asisti nan, pa por fasilita nan proseso. Ya. Tokante e temanan òf kisas e e e método ku por usa pa konsientisá, ya sea por ta audiovisual òf por ta un buki òf por ta un charla, bosnan tin algun guia, por ehèmpel, di e e temanan mas nesesario òf simplemente bosnan ta evaluá loke ta binse ka bosnan? A tin un masha hopi tema mes. Nos por nos por hiba tantu tema, nos manera di atendé ku otro, Nos por trece bek na nos pasado di esclavitud. Loke un dje cosnan cu ta importante ta pa haci investigacion. Pero prome cu nos haci investigacion, nos mester inventarisa ki investigacion a tuma lugar caba, ki investigacion ta andando y ki necesidad tin na cada un dje islanan di investigacion. Pasobra por ta e necesidad di Corsou no ta e necesidad di Saba. Anto si tin necesidad di investigacion cu ta similar, Lokual ku nos ta hasiendo na Saba, Sint Eustatius i Sint Maarten, nos ta trese e gruponan huntu ban hasi un investigashon grandi na Saba, Sint Maarten ku Sint Eustatius pasobra ayanan hopi hende ta famia di otro. So nan ke hasi un DNA onderzoek, DNA onderzoek einan, no solamente riba hendenan ku ta biba awor aki na e tres islanan, pero tambe restonan humano ku nan haña promé ku esei, pa nan wak di ki parti di Afrika, pa nan wak di ki malesa tin ku ta pasa di generashon pa generashon. Pero pa biniendo pa kontestá bo pregunta, nos ke bai hasi un kampaña di konsientisashon i nos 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 ke partié den fase. E tema aki ta un tema delikado, no ta tur hende ta kla pa papia riba dje. Dus nos ke kuminsá ku e temanan ku nos ta yama safe, nos kumindanan ku nos ta kome, nos tradishon, nos karnaval, nos flèchtumentu di kabei, nos manera. Eksaktamente. Kosnan ku nos tur. Tur e islanan ta konosí kuné i ta kosnan ku nos ta papia mas tantu riba dje kaba pa despues bo bai. Anto kada bes bo ta bai un tiki mas dip den profundo den e tema te na un kaminda ku bo ta yega na e kaminda ku ta hasi doló. Anto ora ku bo yega na e kaminda ku ta hasi doló bo mester di sikólogonan, bo mester di sus bo mester di hende profeshonalnan pa ora ku bo lanta e doló bo por handle ku e doló tambe. Pasobra ora bo ta ta ora meskos ku. Kualke enfermedat, ta ora bo yega n'e pus, ora bo yega n'e kaminda ku ta, anto ora tur kos ta bin ariba, anto bo mester tin profeshonal pa atendé ku e doló ei. Anto, pero nos tin ku kuminsá poko poko pa nos yega e kaminda ku nos tin ku yega pa atendé ku dolónan di pasado, pero tambe ta konsiente ku netamente e doló di pasado ei tambe hasi nos fuerte, kreativo, tur e otro kosnan positivo ku esei. E ta, mi ta usa e palabra positivo pasobra nos no ta tin opshon. Ku nos por hasi hopi ku tiki ta paso nunka nos ta tin hopi. Dus e ora ku tiki bo ta hasi hopi. Nos kreatividat, mira ki nos ta hasi ku karnaval, ku por sierto tambe nos por trace back na nos pasado di sklabitut. Mira ku tiki nos ta hasi hopi kosnan grandioso. Anto ora ku bo ta mas konsiente kon e kos a pasa, konsiente òf no konsiente di generashon pa generashon, anto ora bo por handle kuné tambe. Un un lokual ku bo a menshoná kon hendenan djafó ta apresiá nos, pero nos hopi bia no ta apresiá kiko nos tin. Ayer un hende ta aserka mi ente ta bisa, asta nos manera di papia, ku mi bisa, ey esta dushi bunita yu bo tin, si e ta dushi e ta bunita pero e ta mala mucha. Dus semper mester tin e aspekto. Sí. Kòrsou ta dushi lugá ka, sí, pero nos ta tene Kòrsou shushi. Mi ke men laga nos enfoká riba e parti positivo pasobra tin miónes di hende na Europa ku mara nan ta tin solo tur dia manera nos tin. Korekto, korekto. Anto e narativo ei nos aki tin ku kuminsá kambia. E ta algu ku kisas a mayoria di bis'é na diferente programa i kisas pa nos no ta importante. Pero e lenguahe ei kisas loke m'a bisa un rato pasá, ku mi ke yuda kita e kos ku sí, pero nos un lugá chikitu. Shonnan, e chikitu ei ta relativo. Tin lugánan chikitu ku ta pa muestra mil di no di nos bisiñanan di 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 hendenan di Europa, paisnan ku ta masha riku mes, pa mi no menshoná niun, anto nan no ta grandi. E grandesa ta su pueblo. Exactamente. I si nos kita tur e parte negativo di nos lenguahe. Ami ta kere hopi den energia. Sigur. I mi ta kere ku esei den e antepasadonan tin masha hopi kosnan verídiko, tur ku nos yama kreensia, ku kiko, no, e ta kosnan ku nan a komprobá ku paso di tempu. Anto e negativismo di lenguahe e ta krea un energia ku no ta laga bo bai dilanti. Anto bo tin ku ta positivo. i krea energia pa e kosnan por sosodé. Exactamente. Pasobra si bo mes no ta kere den loke bo ta hasi, den e lugá kaminda bo ta biba, den e proyekto ku bo tin, en ta bai, en ta logra. Ku permiso di nos invitadonan nos a ban kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta kontinuá ku mas. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi ta bai dokter. Ay, bo Squeedy, no preokupá. Lap mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Coor Travel Market Sunset Edition. Explore exciting destinations with our airline partners, ready to take you from here to there. Enjoy exclusive one day only travel deals and special promotions from airport restaurants and partners. Saturday, June 14th, 6 to 9 p.m. at Coor Airport Boulevard. Groove to the sunset vibes with DJ Beats. Let the kids have fun with free face painting, free entrance and parking. Just show up and enjoy. Don't miss this chance. Book it right away. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na supermarket. Bon biní pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon biní ta bon, bon biní ta bon. Bo kas ta warda bo i bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo, no bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo. bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Yam'é mudansa, verhuizing, moving, noem maar op. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Senan nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku mas di 45 aña dunando servisio ku un kompromiso ku e palabra konfiabilidat. Konfiabilidat pa e usuario òf e kliente, e pashènt, kon ku nos ke yam'é. Konfiabilidat pa esnan tur ku ta den e kadena di kuido i konfiabilidat pa un pueblo ku a sa di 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 skohe un servisio realmente di un nivel masha haltu mes. Awendia nos a presentá nos sentro di diagnóstiko, e lugá kaminda bo por hasi un screening kompleto di bo kurpa. Ántes tabata e kostumber di bai mester kohe un avion bai afó. Awendia bo por hasi aki na Kòrsou ku Labdemed den su Diagnostics by Labdemed. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo hasi compras den un ambiente dushi, den un ambiente di famia, den un ambiente caminda servicio ta e prome cos. E frescura den nos departamento di fruta y verdura no tin comparacion, semper nos ta bisa, kisas nos ta consciente nos no ta e supermarket di mas grandi di Corsou, pero nos ta esun mas dushi, esun caminda tin un bon servicio y caminda bo ta sinti bo na cas. Pasobra, Bon bini ta bo cas. Na nomber di Sambil, Sambil cu un tremendo programa ya nos ta yegando casi na mitar of mi bisa nos ta na mitar di aña, si nos pone juni, juli ya e dos ta mix den otro, tin vakantie, tin kiko, final di skol, anto nos ta kla pa ricibi bosnan cada dia den un ambiente dushi, den un ambiente cu un programacion tremendo prepara dor di nos departamento di marketing y obviamente tur e tiendanan, tur e restaurantnan na bo disposicion den Sambil, the one and only mas cu un centro comercial. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. Y como un nota special nos tin cu durante e conferencia anual di The International Order of the Golden Rule cu a tuma lugar di 6 pa 8 di mei 2025 na California, Señora Crisma Enriquez Ramirez di Señorial a ricibi un reconocimento special. Esaki como miembro activo dje organisacion aki pa 30 aña largo. International Order of the Golden Rule ta un organisacion prestigioso cu ta uni directornan di agencia funerario cu ta compromete pa sigui practica un nivel halto di etica y calidad di servicio den e sector funerario. E reconocimento aki ta un refleho di su dedicacion, profesionalismo y su compromiso pa duna comunidad di Corsou un servicio digno y di calidad na momentonan dificil di un perdida. Masha pabien na señora Crisma Enriquez pa e reconocimento prestigioso aki. Y na nomber di Curinde. Curinde kreando pa Kòrsou mas i mas oportunidatnan di negoshi, di invershon den un tereno sumamente kompetitivo awendia. Nos ta hasi uso di e fasilidatnan ku Kòrsou tin pa su ubikashon, pa tur e benefisionan ku nos tin i Curinde ta un organisashon ku sertifikashonnan internashonal ku ta duna bo e garantia di un respaldo úniko. Curinde, dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita curende.com òf yama nos na 737 6000. Nos ta bek, Sunan, nos ta bek conversando di un tema, mi, bo sa, mi tin ku papia di e comité aki, ku ta e comité um, di conmemoracion di pasado di esclavitud. Nos tin su dos máximo representante, nos tin Lucia Beck, ku ta su director, y nos tin Jeff Calberto, ku ta e community manager. Pero papiando di organisacion, mi ke probecha di hinca den tambe e parti di e, e meta di organisacion aki ku ta trece motivacion y, y sosten pa proyectonan ku, ku tin di haber ku e, e topico aki di esclavitud. Pero nos tabata papiando durante di e break comercial di e, e, e parti di, di e valoracion di nos mes como yu Kòrsou. E valoracion di di ami por ehempel mi ta sinti mi masha orguyoso ora cu e e ta un duda ora mi ta yega un un caminda di unda meneer ta anto e prome opcion ta di Venezuela pasobra mi ta yega ta papia spañol pero guarda un rato mi ta mi a nace na Venezuela pero mi ta yu Kòrsou anto Mi no tin absolutamente nada contra mi, mi, mi pais ni mi raisnan, no, simplemente cu esey ta e realidad. Aki mi ta biba, aki mi biunan a lanta, aki nan mi tin mi nacionalidad. Ke men, e sintimento ey mi ta bis'e cu orguyo. Pero hopi hende kisas den e, ta pesey mi a puntra bo Jefke, ora cu mi a lesa bo community manager, ke men bo tin e contacto mas directo cu e organisacionnan. Den, den e parti ei, e nos ta orguyoso realmente di ta yu Kòrsou. Obviamente nos no por generalisá, pero nos ta sinti orguyo di di bèrdat di ta yu Kòrsou. E ta tur dos. Ora ku tin kosnan kaminda, manera bo a menshoná anteriormente, bo tin nos peloteronan, nos tur ta kontentu, nos tin nos dia di bandera, nos tur ta bisti na bandera, nos tin tur kos ku nos ta orguyoso di dje, e ta oke, pero ora bo wak di dia pa dia kon nos ta pensa realmente over di nos mes, nos ta papia hopi negativo over di nos mes. Ora bo bai para ketu, bo wak e kos ophetivamente, ta posibel ku ta e narativo ku tabata tin op ku a pone riba nos, ku a bisa nos durante siglonan ku bo ta inferior, bo no ta bunita, bo no ta sabí, bo no ta, simplemente bo no ta bon. Esaki ta bon, esaki ta e norma ora bo ta kumpli ku e komo se Aparensia. E aparensia Aparensia, aki. si, si. E ora bo ta bon. Ora bo ta bini di Europa bo ta bon. Ora bo ta tal i tal i tal kos. Anto ora bo bai paga tinu bo ta mira ku den yen kos realmente nos mes ta pone nos mes atras. Nos mes ta, por ehèmpel, si mi no ta dominá un otro idioma mi ta sinti mi masha malu. Pero si mi no ta dominá mi mes idioma mi no ta wòri. Mi ta sinta na kas mi ta wak nos na varios kos na televishon bo ta mira hopi eror skibí. Bo ta mira asta nòmber di nos pais skibí robes. Niun hende no ta wòri. Tin mi ta bisa si tabata tin skibí Nederland ku T. Nos lo haña, nos tur lo lanta kon por ta posibel. E kos aki no por. Pero nos ta skibi Kòrsou ku wei. Ku wei, si. Nos no Of ta sin sintié. accent. Of sin accent, ku ta Kòrsou e riba bisa. Nos no ta sintié, nos no ta haña nos mes importante sufisiente pa nos bisa nos meresé e kalidat aki. Nos ta un poko konformista kisas den e sentido ei ku ya e Nos ta. ta haña ku nos no ta bon sufisiente, mi ta bis'é asina, paso si no, nos ta eksigí, nos ta papia bon di nos mes, nos ta eksigí pa otro papia bon di nos. Un otro, un hende ta papia malu di nos, nos no ta korigié. No por ta, dus esei mi ta bisa di esun banda sí, nos ta orguyoso di Kòrsou, nos ta stima nos mes, nos ta mata kurpa pa papiamentu, nos ta, nan ta komo se sa obligá nos di leu mai papiamentu, no ta permití nos papiamentu etcetera, nos ta rabia masha kos, pero e mesun papiamentu nos no ta trat'é nèchi. Dus e kos ei. E koi por mihó. Nos por ta mas orguyoso di e hende ku nos ta. Nos por ta tambe mas orguyoso di nos kompatriota. Nos mester por ta hopi kontentu, nos mester gun nos e e otro tambe. Nos mester por ta dispuesto di traha huntu. Ya. Laga mi hasi un pregunta. Kisas tin biaha atrobe sin generalisá. Pero kisas tin bia mi ta konsiente di e e labor ku tal hende ta bezig, e e resultado ku e ta logrando, pero mi no ta bis'é. Mi ta gewoon, sí, e ta bon, pero mi sa ku ta master e ta, pero mi no ta Pero bis'é. nos no ke saka e palabra ei, anto bisa ei bo ta master. Pero dikon? Dikon? E por tin hopi motibu, pero si nos keda den riba e Tema. Sí, tópiko sí, sí, aki, sí, obviamente, sí. mi ta bisa si doshen aña, anto eigenlijk ta mas ku doshen aña. Sklabitut a dura doshen aña, di dieseis trinta i kuater pa diesocho sesenta i tres. Pero despues tambe eigenlijk e manera di atendé ku hendenan ku ta nan antepasado ta sklabisá a keda mesun kos ke men di pa mas ku doshen aña keda bisa e kos no ta bon, bo no ta sirbi, bo no ta bon etcetera, no ta straño si pa bo pa bo haña un manera pa bo deal kuné bo ta asept'é numa. Pero bo no mester bisa bini ku anto esei ta un di e tareanan prinsipal ku nos tin pa bini ku un realidat nobo. Pa nos realmente ta orguyoso pa nos kosnan ku normal nos ta hasi manera ay no yu e kuenta dje importante. Por ehempel dikon nos tur no sa ku papiamentu ta un idioma ku ta ser siña na universidatnan internashonal. E úniko idioma kreyol, pues ku a bini di despues di kolonisashon etsetera ku a ser kreá, e úniko idioma ku a logra yega dje leu ei. Awe nos ta e ekspertonan ku ta siña hendenan na, kon yama e pais banda di Afrika? Cabo Verde. Cabo Verde. Pa nan, nan ke kuminsá Kaminda nos ta fe masha ten pa nan standardisá nan idioma, pa nan bai duna lès den dje etcetera. Nos tin esei kaba. Mi no ta tende nos papia orguyoso over di kiko nos a logra. Ta un logro masha grandi. Ku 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 rònt Kòrsou i i eigenlijk tur e ABC eilanden papiamentu. ta den parlamento, e ta den korte, e ta den gobièrnu, e ta na televishon, na tur medio di komunikashon, e ta skibí ku su ortografia nèchi, tur e kosnan ei, nos ta hasi manera ai papiamentu, no ta un logro grandi, manera bo di nos mes idioma, otro hende no tin e kos ei, nos tin di nos i nos tin di otro, kiba nos mester ta pará asina aki. I esei nos ke traha riba dje. Pa un mucha awendia bisa no, bo ta papiando mi idioma robes, bo ta skibiel e robes, asina ke mester ta, ku orguyo. Ya. Lucia, si mi ta para ketu ratu pa mira e den infinito tur loke bosnan tin pa hasi, e ta un trabou largu. E ta un trabou manera infinito enda bai No. pasobra tin masha hopi kos i bo sa sigun mi ta Jefka menshoná un ratu pasá ku tin hopi kos ku a ta hasi kaba. De hecho ta tin un fundashon ku a bin ku un inisiativa pa kompilá tur loke tin traha kaba pasobra no tin nada mas di skibi pasobra ya loke tur kos ta skibí. Por ta, por ta si tin, pero en todo caso tin suficiente material skibí ku loke mester ta kompilá nan. Bo sa kuantu aña tin hende ta skibiendo kos, anto pone esei ku ya ta traha kaba, anto bin ku kisas un ban wak kon nos por definí kiko, o sea, un i otro. Pero e e metodologia ku bosan tin mas o menos en mente pa pa kristalisá Esaki ta un soño, pero a siña ku esun ku no ta soña no ta yega ni un kaminda, no? Anto soña grandi. Sí, claro, pa bo haña grandi tambe. Sí. Pero wak, mi ta mir'ele, paso e kombersashon aki ta hopi inspirativo. Mi ta mir'ele komo un kuminsamentu di nobo, un rekomienso, si mi ta bisa na spañó. Pasobra una bes ku bosnan a traves di e trabou di kada un di esnan kreadornan ku ta bai hasi, trabounan pa por definí realmente kiko ta kome i bebe di loke a pasa, tur kos mester kuminsá kambia ori. Ke men, Jeff a kaba di menshoná, nos manera di atendé ku otro, ke men, si nos ta bin haña sa e pakiko tal i tal i tal kos, nos tin opshon pa kambia i hasiel mas mihó, sin pèrdè nos rais, pero hasiel hasiel mas mihó. Ke men lo bai tin un kambio i susesivamente tur e estudionan ku por resultá di boso trabou lo por trese hopi kambio den nos sosiedat. Kiko ta e metodologia ku kisas bosnan komo fundashon ta rekomendá mas tantu pa e kreadornan ku ta bai akudí serka bosnan pa haña e rekursonan pa realisá un trabou? Sí. Nos no tin un metodologia. Kada persona, kada organisashon, kada isla ta den un fase diferente, den su mes fase pa loke ta trata atendé ku e tema aki. Lokual ku tabata e método pa den añanan setenta, ochenta no ta e método ku ta aplikabel. Pero tòg bo no tin ku lubidá di e manera ku a hasi el te ku awor. Dus e parti di traspaso di konosementu i informashon di generashon pa generashon esei ta un inisiativa, proyekto piloto ku nos a kuminsá kuné awor aki kaminda nos un dje preokupashon di hendenan manera Jean Henriquez for di hopi aña ta hasiendo su investigashon ta un hende ku tin masha hopi konosementu el a skibi buki el a hasi investigashon. Anto un di su preokupashonnan den tur kombersashon ku mi tin ku Jai ta bisa mi, mi ta birando grandi, anto mi no tin hubentut ku ta interesá den e tema aki pa mi traspasá mi konosementu. Dus e dia ku nos a habri nos ofisina, dia bintisinku di mei, nos a pone den spotlight Fundashon Museo Tula. Huntu ku Jean Henriquez, anto Jean a skohe dos hóben ku e ta mira, hey, esaki por ta e siguiente Jean, e generashon nobo. Anto nos ta huntu ku un film crew, bo yu por sierto, ta bai dokumentá, ta bai dokumentá Jean i e dos hóbennan aki kon Jean ta traspasá su konosementu, pero kon e hóbennan aki tambe ta traspasá nan konosementu pa Jean. Anto nos ta dokumentá e proseso ei pa un periodo, pa nos por tin aki 30, 40 aña ku bo por subi riba, mi no sa ki sistema lo tin e tempu ei, ku bo por wak kon Jean ten su ten a traspasá pa e dos hóbennan ku e ora ei lo tin edat di Jean, nan konosementu. Anto kesei nos ke purba pa mas Hendenan ku pasobra e generashon ku nos ku sa hopi a ei, nos mester sòru pa nos balorá nan i sòru pa nos dokumentá lokual ku nan sa. Un otro proyekto ku nos ta bai bai hasi el a sosodé na Sint Eustatius tambe pasobra nos ta kere nos no ta kere den krea kos nobo, nos ta kere si algu a funshoná einan ban wak kon nos por tweak manera nan ta bisa pa aplik'é aki. Na Sint Eustatius ta tin un programa kaminda nan a siña Hóbennan, kon bo ta skibi un script, kon bo ta hasi pregunta, kon bo ta entrevistá nos grandinan ku bo telefòn, kon bo ta edit ku bo telefòn i kon bo ta upload e. Anto. Esei nos ke bai stimulá, esei ta un otro kos ku nos ke stimulá. I asina nos ke stimulá hopi kos mas. Wak nos ta bon den organisá fiesta, nos ta organisá songfestival, un fiesta di tambuku, pero e parti kaminda nos ta papia tokante e kontenido di e tema ta algu ku nos mester bai hib'el riba un plataforma muchu mas amplio, manera nos ta bisa, nos tin ku hasiel e sexy pa mas hende ta interesá pa papia over di dje. Kaminda nos ta kuminsá. So esaki ta e prome paso. Mi ta kere nos aki lo no bai eksperensiá e lokual ku mi ta bisa kaminda nos ta sali di víktima pa viktorioso. Anto esei ta algu ku ta tuma algun generashon pa nos por deal ku e doló, atendé ku e doló. So mi a papia ku un antropólogo un bia anto mi di kuné si Nos ta bisa ku deyanan no ta lubidá, anto e doló, e sufrimentu a keda pasa di generashon pa generashon. Dikon nos no ta kòrda, nos deyanan no ta kòrda ku nos tabata héroe, rei i reinanan na Afrika? Dikon? Anto su kontesta tabata, Pasobra sistemátikamente a batí esaki afei nos. Awel a yega ora pa sistemátikamente nos reprogramá e lokual ku a saka afei nos. Paso, promé ku nos a wòrdu esklabisá, nos tabata grandi. Nos ta grandi, pero nos por bira aun mas grandi. Mas grandi, sigur sigur. E e ta kuminsá for di e punto di bista individual. Ora ku mas sali for di di tres grado di di grupo tres, manera nan ta yama awendia, ku ya mi tin un lès ku ta inisiá mi den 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 kiko mi ta, ken mi ta, di unda mi a bini, i susesivamente di akuerdo ku nos edat. Awor si bo no sa Di unda ba bini, pero bo ta bo industria principal ta turismo, con bo ta haci papia cu e turista? E turista si ta bay haci bo pregunta. Correcto. Bon por keda cu boca yen djente. Si, si, si awe bo ke atende cu e hoben ey cu su dolor, bo mester comprende si podise den bou di cua circunstancia e hoben ey ta lantando. Cu podise, sin ke haci niun hende victima, pero podise realmente nos comunidad ta traha traba pa e hoben ey. Anto nos tin cu wak kico nos ta haci. Pasobra si ami mes por ehempel ta haña masha straño mes, nos ta conoci cu nos ta hendenan bon cu nos mannan. Nos ta master den e koe. Nos ta siña ku nos wowo. Por esei nos no ta siña lesá. Pero nos ta siña, mi ta wak pa Lucia hasi koe, bira hasié mihó ku Lucia. Si ta asina nos ta, ora nos skolnan mester renforsá esei tòg? Sí, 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 sí. P'esei nos tin ku mehorá. Ke nos ta hasi? Nos ta Sera skolnan kaminda bo ta siña esei. Ya, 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 ya. Eri e hoben ku ta e e kaminda ei e tin Einan e tin pa e futuro. floresé, Bo ta bo ta kit'é. kit'é. Ya. Dikon? Di unda e pensamentu a sali pa no rekonosé e hoben pa loke ku e ta i pues kousa e doló? Di unda ku ei ta bin? Di unda nos, kiko nos ta balorá i dikon nos ta balorá e loke ku nos ta balorá. Ya, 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 ya. Tremendo reflexion, Shonan, pa nos, pa nos keda kuné. Nos a yega na final, dispensa, kontento di por a kombersá riba infinidat di tema ku nos a pasa awe. Shonan, Pa bien, pa bien pa e bunita trabou ku bosan ta realisando, Lucia, masha, masha, masha éxito mes, masha orguyoso di mira bo ku un responsabilidat asina grandi, mi ta sigur bo tur hende ku karakter, bo tur hende ku disiplina i mi sa ku bo ta bai logra hopi. Nos ta bai Konta logra. ku nos. Nos ta bai logra hopi. Será un placer i te na nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa otro. Bonochi Kòrsou.